Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman youtuber, jumpa lagi bersama saya. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi tutorial cara mudah melepas dan memasang kembali busa helm dan kaca helm full face. Jadi fungsinya tutorial ini, jika teman-teman ini mencuci helm ya, ingin membersihkan helm, teman-teman bisa lakukan cara ini untuk lebih mudah. Bagaimana sih cara melepas busa dan memasang kembali kaca maupun busa helm KYT full face dan helm-helm lainnya. Buat teman-teman yang mungkin belum tahu, nanti bisa simak videonya. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk selalu dukung channel ini dan lupa klik tombol like dan subscribe-nya agar channel ini terus berkembang dan memberikan manfaat buat banyak orang. Oke, jadi teman-teman, jika ingin mencuci helm, teman-teman harus lepas dulu kaca helm seperti ini. Cara melepasnya, naikkan dulu seperti ini, kaca naikin, tekan pad-nya ke atas ya, ke atas, kemudian tinggal tarik ke bawah gini ya, kaca helmnya ini sama, tinggal tekan pad-nya ke atas seperti ini, tinggal tarik keluar kaca helmnya, mudah. Kemudian yang bagian lainnya yang akan dilepas ini, teman-teman ya, ini back helm namanya, setelah itu ini busa pipi atau busa kupingan, lepas juga ini. Kedua dilepas, ini ada pengatnya, ada kancingnya ya, jadi mudah. Yang berikutnya ini ada busa kepala. Oke, ini teman-teman bisa dilihat, ini busa helm full face sudah dilepas, tinggal dicuci ya buat teman-teman ya. Oke, nanti berikutnya saya akan contohkan cara memasang kembali setelah dicuci. Oke, baik teman-teman, saya akan contohkan cara memasang kembali busa helm dan kaca helm yang setelah dicuci ya. Ini cara memasangnya seperti ini. Oke, kita pasang dulu seperti ini, pasang busa kepalanya dulu seperti ini teman-teman. Pasang seperti ini, kepalanya, masukkan busa kepalanya di bagian pengaitnya ini. Ini ada pengaitnya. Lihat, ini ada pengaitnya. Pasang seperti ini. Oke. Bagian sini juga. Tinggal kita kancing seperti ini. Oke, ini tinggal pasang busa ini ya teman-teman, busa pipi. Oke, satunya lagi dipasang seperti ini. Oke, terus kita pasang back helmnya. Usahakan back helm nanti teman-teman lem ya, menggunakan lem G atau lem Alteco, jadi biar nggak lepas back helmnya ini. Yang bagian ini di lem melingkar seperti ini ya teman-teman. Nah, dipasang, tinggal pasang kacanya. Cara masang kacanya mudah, pasang seperti ini ya teman-teman. Masukkan pengaitnya seperti ini ya, bagian atas pengaitnya, buka bagian bawahnya, masukkan bagian pengaitnya bawah. Oke, ini sudah jadi ya teman-teman. Jadi oke teman-teman, jadi mudah bukan cara melepas dan memasang kembali busa helm full face dan kaca helm full face
Semoga videonya bisa bermanfaat buat teman-teman di rumah. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Kita jumpa lagi pada video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.